Eh, tadanga dek Bang, eh. Patang kito jo sia pai. Ado anak Haji Ramli Bang danga sakik, eh. Sakik a tu lah. Ah, itulah, Bang. Awak diajak dek gaek hari tu. Ah, tu? Si Jimmy namo. Jimmy. Jimmy ko sia kah? Gaek, gaek. Oh, yang acok-acok baju merah tu? Ah, itu. Yang Honda ndak bakapalo ko? Oh, manga, eh? Diajaknyo pai maubek anak Haji Ramli ko. Do anaknyo agak-agak kanai saketek. Inyo maubek? Inyo maubek. Baa dek tahu kito nyo dukun, dukun lo ini? Indak, inyo pura-pura dukun tu. Oh, pura-pura dukun. Tu kanai kicuah tu? Yo, dimintaknyo ka Haji Ramli tu. Ah, tu? Saraiknyo. Ah, saraik, eh? Banyak saraiknyo. Si harimau tasangkuik di ikua, kan. Manjek batang karambia tu, patang tu nak tantu awak tu. Tu pitih nak diagiah dah. Keceknyo lai nyo bajanji hari tu. Ah, tu? Saparo sorang keceknyo kan. 50, 50 lah keceknyo.